A sunglawi bikmi Pathian thu thawi pawlkom aw sal thei dingah caan ṭha, caan sunglawi in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. In rak thlirtu pumpak innsungsang nan zate hnenah minung ih kan pek awk thei lomi Pathian hnen ihsi a rami lungawinak, hnangamnak le daihnak thluasuahnak thar thleng hram seh. Tuiṭum ah Semtirnak bung 14 cang 17 ihsin 24 karlak thuhla ih kan nunnak ih thamzettu le zir dingmi tete lo hlawm ka tum ih, Semtirnak bung 14 cang 17 kan zoh a si len Abram cu Abraham tiah a hmin thleng a si hrih lo hi tawkah a unaupa ih fapa Lot ralkut ih a ummi va do in a va run suak ih hlawhtlinnak thawi a rung tlun tikah siangpahrang pahnih in an rak hmuak ih a hmaisa a hmuaktu cu Semtirnak bung 14 cang 17nak ah Sodom siangpahrang a si, Saveh phairawn ah a rak hmuak. Cule a neta a rak hmuaktu cu Salem siangpahrang a si ih amah cu Melkhizedek a si. Siangpahrang pahnih in an rak hmuak. Culen a hmuaktu siangpahrang pahnih hi dinhmun bang lo taktak an si ih Salem siangpahrang Melkhizedek in Abraham hi ralnehnak thawn hlawhtling tak ih a rung tlun tikah ei in ding sang sabit kengin cuihsi in Pathian thluasuah malsawm pe in hitiin Cungnung bik Pathian lei le van tuahtu in Abraham cu thluasuah hram seh, na ral pawl parih nehnak a lo petu Cungnung bik Pathian cu thangṭhat in um seh, tiah ih Pathian Cungnung bik ih puithiam a simi Melkhizedek in Salem siangpahrang in Abraham hi lungawi sopar tein a rak hmuak ih thluasuah malsawmnak a pe. Curuangah zawi tur le zawi fial cop khal si loin Abraham khal Pathian tlunah a lungawinak a sang zet si ding. Pathian ih puithiam a simi Melkhizedek hnenah amai lungtho rori in daan pek a si hlanah hitawkah ṭhen 10 ih ṭhen khat kha Pathian ih puithiam a simi Melkhizedek hnenah Abraham in a rak pe timi kan hmu. Ih peknak khal hi thil thupi tak a si. Pathian ih ṭhatnak, malsawmnak, Pathian ruangah tui dinhmun kan thleng, Pathian ruangah hnaṭuan ṭha kan ngah, Pathian ih ruangah kan ninghamnak, kan thuanthu liamcia thil tampi hngilh thei ko in Pathian in thluasuah in pek tikah in petu Pathian ih covo a simi, Pathian ta a simi, kanmai lungtho rori in peknak ih Pathian kan sunlawih thangṭhat ding hi thil thupi zet a si. Hitawkah Pathian hnenih a lungawinak lanternak ah Pathian puithiam a simi Salem siangpahrang Melkhizedek hnenah amai lungtho rori in ṭhen 10 ih ṭhen khat rallaknak ihsin a ngahmi lakin Abraham in a pe. Hihi kan Baibal ih ṭhen 10 ṭhen khat a langnak hmaisa bik a si. Pathian ruangah tui dinhmun ka thleng, Pathian hnaṭuan ṭha in pe, Pathian in hi dinhmun ah in khaisang ti a theitu hrangah Pathian ta a simi ṭhen 10 ih ṭhen khat maw peknak dang hrimhrim hi ui ding pakhat hman a um lo lawlaw. Asinain hitawkah siangpahrang pakhat a simi Sodom siangpahrang Bera, cucu Semtirnak bung 14 cang 2nak ah kan hmu ih Bera ve thung hin kan zoh a si len anih hi a neihmi le cuihsi in a minung pawl le a ṭilva tamtak kha ral pawl in an laksak ih siangpahrang a burpi in an run do bor tikah hinah hin Abraham in Lot khal Sodom siangpahrang uknak hnuai um a si ruangah a va run suak ih cutiin nehnak thawn a rak tlun tikah Salem siangpahrang in lungawinak laksawng a si lo len ei in ding a rak pekmi pawl a mit rori in Sodom siangpahrang hin a hmu ko nain lungawi thu a simnak pakhat hman kan hmu lo. Lungawi thu a sim lawng hman si loin kan zoh a si len hinah cang 21 ah Sodom siangpahrang in Abraham hnenah cun, "Na lakmi thil hmuahhmuah cu nangmah in co aw, asinain minung pawl cu keimah i pe sal hram aw," tiah a dil thu kan hmu. Sodom siangpahrang nun ihsin kan hmuh theimi cu anih hi kan zoh a si len nehnak thawn a ral pawl, a sual a minung pawl lak ih ta runsuaktu Abraham tlunah lungawinak cang lo le lungawinak lanternak a thiam rero thu kan hmu. Minung kan nunnak ah kan parih ṭhatnak a tuahtu Pathian siseh, kan parih ṭhatnak thil ṭha a tuahtu keh le vorh minung tlunah lungawi thusimnak caan thiam lo ih hngal hngawng zet le mai covo ding lawnglawng, ngah lam lawnglawng beisei ih um hi a ol zet a si. Sodom siangpahrang hi cuvek a si. Ziangruangah tile siangpahrang pahnih bang aw lo tak. Salem siangpahrang kan zoh a si len anih cu daihnak siangpahrang ti si, lole dingfelnak siangpahrang ti si. Ih himi Sodom siangpahrang ve thung hi cu kan zoh a si len, Semtirnak bung 13 cuih si in hinah, aw, bung 12 cang tawp lam kan zoh a si len, bung 13 cang tawp lam khalah a lang thotho. Sodom khuami pawl hi misual ral zetzet, zaangfahnak nei lo zetzet, mi hngal zetzet, mi ṭha lo zetzet an si thu kan hmu. Ih Sodom siangpahrang vek si ding hi ṭih a nung ngaingai a si. Kan parih ṭhatnak a tuahtu, kan parih duhdawtnak langtertu tlunah duhdawtnak ṭhatnak langter ding hi hngilh hlah uhsi ti hi hitawkah Sodom siangpahrang pa in zianghman a mit in a hmu a thei keukeu nain a parih ṭhatnak a tuahtu tlun ih ṭhatnak lanter a thiam lonak a si hin kan zir dingmi thil thupi tak a um. Culen cu lawng hman a si hrih lo. Abraham nun ihsin ropi zet kan zir ding ka duhmi cu Abraham hin cang 22nak kan zoh a si len ziang hmuahhmuah hi a hlawhtlinnak le a nehnak le a bauah le a hmailam hi Pathian kut sungah 100% a um ti hi a thei ih sunlawi upat ropitnak hi Pathian ta hi a man law tum lo. Pathian hnenah sunlawi upatnak a pe. Cang 22nak kan zoh tikah Abraham in van le leilung tuahtu a ti. Hitawkah creator timi hi Mirang Bible hrekkhat ah a hmang ih hrekkhat ahcun khami thotho kha creator tuahtu ti lawng si loin possessor timi neitu ti tla in a um. Umzia sawn cu thil rengreng hi a tuahtu ih ta a si. Tui kannih san tla hi cu internet san ah kan um ih YouTube siseh, video hla pakhatkhat kan tuah tikah video a saktu, a tuahtu kha khami a video khal neitu a si. Cumi cu copyright kan ti. Hitawkah Abraham hin van le leilung tuahtu cungnungbik Pathian Bawipa ih hmaiah banphar in thu ka kam a si a ti. Curuangah rallaknak ih ta thil hmuahhmuah kha co thluh aw, tiah Sodom siangpahrang in a ti tikah pakhat hman lak a duh lo. Na ta a simi pakhat hman pathlum siseh, kedam hri khal pakhat hman ka la lo ding a ti. Culole nangmah ih ruangah ka lian ah tla na ruat pang ding. A rel duhmi sawn cu Pathian ih ruangah ziang hmuahhmuah tuahtu Pathian hi ka hrampi a si. Pathian hi ka source a si. Pathian hi in thluasuahtu a si. Pathian hi nehnak in petu a si ti kha fiang takin a theih ruangah amai ta a si lomi hrimhrim ah hnawi hnih awk a tum lo ih Pathian hin in pe ih in cawm ih in rak hruai ih hmailam khalah in hruai ding tiah 100% Pathian ih cawmnak parah, Pathian parah a ṭhum top mai si. Tulai kan san ah voi tampi cu sum le pai duhnak ruangah a si lo len hlawknak, ngahnak duhnak ruangah kan zumnak le kan Pathian thuken tla a phatsantu kan leilung tlunah mi tampi an um. Sumpai ngahnak a si tak ah tiin Pathian duh lo zawng hlawknak maw, a si le Pathian ih cohlan lomi hnaṭuan maw khal ṭuan poi ti lo mi tampi kan um. Abraham cun hitawkah Pathian nung a zum lotu Sodom siangpahrang Bera ih hnen ihsi hin ngah ding zianghman a beisei lo. Bawipa ih hnenah lei le van sersiamtu le a tuahtu na hmin sal in thu ka kam a si, banphar in thu ka kam a si a ti. A la duh lo lawlaw. Cumi cu kan nunnak ah tuisan ah thupi zetin ka thei si. Kan leilung tlun san neta ah kan um ih kan zumnak, kan Khristiannak hi thu le hla ih sim le phuan men si loin a tak ram rori in kan ngahnak, kan sumpai hawlnak khal dik seh. Zum lotu khal Pathian a ṭul ahcun kan nunnak ah a hmang thei nain, asinain Pathian sunlawinak ding hrangah voi hnih khat cu no timi hi ai Bawipa ih duh lomi a si ahcun kan ti ngam hi ṭul a si. Hitawkah Abraham cun Sodom siangpahrang hnen ihsi in hlawknak, miatnak, ngahnak a beisei lo lawlaw. Ka hrampi taktak cu ziangkim tuahtu cungnungbik Pathian a si. Amah in hi can in hruai, hmailam khalah in hruai ding tiah Pathian ih kut sungah a ap aw top mai si. Tuisun ni ah na nunnak ah thlemnak, tukforhnak, farahnak ruangah maw a si lo len na hmaika ah dik lo zawng in hnaṭuan ding thil tampi a ra thlen caan a um ding. Duhdawtmi unau, cuvek caan ah Abraham bangtukin kan hrampi in cawmtu taktak kan dawhma cu Bawipa a si tiin dingnak, taknak a si lo len Pathian ṭihzahnak thaw in Pathian sawn za awla, Pathian parah ṭhum a sawn awla, dik lo ih sumpai ngahnak maw, Pathian minung si lo pawl ih bomcop beisei ih nun kha pawnlang tak ih a si lo len na nun kha sual thawi hnawh hnih awknak in Bawipa ih duhdan zawng in Bawipa ih mithmai zoh in cak zet le ralṭha in hmailam ah ke kar aw ti hi ka lo sawm duh si. Ka thu ka run khaikhawm ding Abraham kan zoh a si len Bawipa ih ruangah tu dinhmun ka thleng, Bawipa in in thluasuah ti a theih tikah Pathian hnenah amai lungtho rori in ṭhenhra ih ṭhenkhat a pe. Pathian in thluasuahnak hi Pathian ruangah a si ti kan fiang ah hin cun Pathian ta a simi khal hi kannih khal in kan sup lo kei uh. Culen Pathian hnaṭuannak khalah kan kut kan sup lo kei uh. Investment a si Pathian lo ram sungah. Company pakhatkhat ah kan invest a si lo. Pathian ih company ah kan invest a si. A pungṭhang cu Bawipa in a ṭul a ti dan in in pe ding. Cule hitawkah Sodom siangpahrang hin Melkhizedek in Salem siangpahrang in hitawkah Abraham a rak cohlannak, a rak hmuahnak le hlawhtlinnak thawi a rung tlunmi a hmu, a thei. Asinain lungawi thu hrimhrim a sim duh lo. Lungawinak hrimhrim khal a langter lo. Kan parih ṭhatnak a tuahtu Pathian siseh, kan lei minungpi kan rualpi tlun khalah lungawi thu simnak caan hi hngelh hlah uhsi. Bawipa, ka lungawi tiin kan ṭuanpi lak khalah na ruangah hi dinhmun kan thleng, na ruangah himi a cang suak a si tiin lungawi thu sim nun hi hngelh hlah uhsi. A netnak ah cun Sodom siangpahrang hnen ihsi hin Abraham hin fangkhat khal ka von ti ding, ziang khal beisei a nei lo. Ziangahtile Bawipa hi ka hrampi ti hi a fiang ih Pathian hnen lawng ihsin ziangkim neitu le ziangkim tuahtu Pathian hnen lawngah a ruahsannak a ret ih Bawipa Pathian khal in tlasam loin anih hi a hruai vivo. Abraham cu sumnak kan pa mi ropi ah a rung sersuak ti a thuanthu kan zoh vivo sin kan thei. Nitin kan nunnak khalah tukforhnak, thlemnak tampi kan hmai um caan ah zumnak ah Bawipa zoh in kan hrampi a simi Pathian duhnak ruat sawn in direct le shortcut ih hlawknak le a dik lo ih sumpai ngahnak maw, cawimawinak, sunlawinak hnakin Bawipa ih caan, Bawipa ih program le Bawipa sawn khi kan zoh camcin kei uh ti hi thazaang ka lo pe in ka lo sawm duh si. Pathian in ngaithlatu nan zate taksa, thinlung, thlarau thluasuahnak thar lo hram seh.